gente, apanha lá, hoje. Počkej, já to zkusím. Mám náboje. Frederiko, jestli můžu říct, na mě jsi působila, ty máš na prsou 2019, ty jsi na mě působila spíš jako 2020 rok. Přesně ten tvůj výkon bych přirovnal k tomu, jak na mě působil rok 2020. Frederiko, ono, hudba může být tvůj život, ale já bych to u tebe spíš brala tak, aby si ji poslouchala, aby ti dělala ta hudba šťastnou, aby ti dávala nějaké emoce a radost do života, ale nemyslím si, že je dobrá volba, aby si zpívala. Čiže Bonika to myslí, že no, je to OK, keď to prichádza, von je to není dobré. Hudba je tvojím životom, někdo ďalej pokračuje, ale nie pre publikum asi. Frederika, ty si unikátny prípad speváka tak silné osobnosti, že ho nezaujíma ani žiadny podklad. To, že hrá pod tebou nejaká harmónia, nejaké akordy, nejaké tento, niečo, že ti chce naznačiť, že poďme spolu, ani náhodou. A podľa mňa si ešte aj hlucha, jak poleno. Akože no. Úplne. Pohrané. Čo? Nie pohroma, povedal, že... Hlucha jak pole. Že hluchý, keď niekto je hluchý a to... Ja nepočuješ ten... Že nepočuješ tóny. Ideme to hodnotiť, aby sme ťa tu naozaj netrápili. Za mňa nie. Za mňa ne. To, že nieco milujem, neznamená, že v tom budem dobrý. Takže za mňa je to bohužiaľ taky ne. Určite ne. A ja by som to povedal najlepšie, ako viem. Najhoršie dneska, čo som videl. Dovidenia. Najhoršie. Suverene. Čau. Děkuji. Dovidenia. Dovidenia.